Tommy. Ah. Ich habe dir ja gesagt, ich habe dir ein Geschenk, gell? Ja. Das passt jetzt gerade gut zu deinem Finger, der gefickt ist worden. Bro, Nein. Jesus Gott, ein Ring. Ein Kötteli. Stämmle. Ah Mann, ich fühle es. Dömmle, die Schrift ist fucking geil, Alter. Ah, danke dafür. Dieser ist fertig geimpft. Da, oder? Ah, das war der Bibu gewesen. Es tut weh. Heute ist wieder Samstag. Und ich habe sturmfrei und die anderen kommen dann. Und ich und Lisa, machen jetzt, weil es wieder ein bisschen wärmer wird, machen wir ein Eiskaffee. Und für das müssen wir noch in Folge, weil wir brauchen Milch, Rahm, Zucker, nicht Zucker haben wir. Und Vanilleglasse. Vanilleglasse. Bäh. Да, сука, новый автомат. 47 ка, сука, мы палим города. Ра-та-та-та-та, да, сука, это на века. Папа да ака, то как мы валим на бедах. Ра-та-та-та-та, да, сука, новый автомат. Acceptive. Nils, haben wir verschissen? Hä? Haben wir verschissen? Take the lead, take the lead, take the lead. I'll take the lead, take the lead. No shortcuts, no cheats. I'll take the Du bist jetzt unfreiwillig auf meinem YouTube-Kanal. Vielleicht ganze 10 Sekunden. Der Tommy hat mir das geschenkt. Weil ich ihn nicht gerne habe. Oh. Oh, Schau, da kann man sogar einsteigen. Einsteigen. Das ist für kleine Menschen. Und Zum Beispiel für die Isa. Da kann man nämlich voll aufmachen. Und das ist perfekt für meine Ablagen, die ich jetzt gemacht habe, die ich auch dank dir habe. Ich schwöre. Ja, jetzt Ferien. Ah, das stimmt, der Tommy hat Ja, Ferien. Ferien. AK Suba. Ah ja, voll. Finde ich halt schon cool. Ja, ich habe mir so eine Mondageklammer durch den Finger gejagt. Und vier Löcher und schön neben dem Knochen durch beidseitig. Ich bin halt schon gut im Treffen. Hier das Bild. Und hier das zweite Bild. Und hier das dritte Bild. Ich glaube, er hat Und Hier hier, ist das Bild, das er einrahmen will. und hier das Bild, das er einrahmen will. Und hier noch ein lustiges Bild, das ich noch raussuchen muss, wo ich noch nicht weiss, was ich für ein Bild einfügen will. Erik, nimm das bitte rein. Ja, perfekt, wie geht's euch? Euch? Tipptopp. Wir nehmen grün, weil. Ah. Grün, weil. Grün, weil Natur und Natur ist vegan. Ja, gut einsteigen. Fette Frau. Ein fetter Mann. Sportler, Athlet. Ja, abnehmen. Es sind auch deutsche Wörter, das ist das Ding, das wir nicht so unbedingt kennen. Es wäre Ja, Gewichtsverlust. Ah. Es ist hure. 5, 4, Countdown. Alter. Nein, ja, ich hab noch nicht mal können starten, Alter. Ich hab noch nicht mal können starten, ich hab gar nicht gestartet. Ich hab nicht da. Ausle! Aber der kann. Aber Schön, lass ich schon auf das. Hi. Was ist das Gegenteil von meinem Geschlecht? Eine Frau. Wenn man kleiner ist, ist man Ein Mädchen. Ja, das ist das erste Wort. Das zweite Wort, ganz viele Bienen. Mädchen-Charme. Du hast falsch verstanden, was er gesagt hat. Ist Ein Schwarm. Ja, Mädchenschwarm. ja. In der Schule machst du etwas, damit du kannst beweisen, dass du das Thema verstanden hast. An mittlerer Reife? Nein. Reif. Und nachher machst du einen Test. Gesangswort-Test. Reifeprüfung. Reifeprüfung. Ja. Ananasring. Ananasreifen. Ananaskreis. Stückchen. Ananas. Meine Mama hat gesagt, sei lieb zu den Frauen. Das wäre eine Quelle. Weißt du, am Ende von einem Dumm tust du Quellen angeben. Darum habe ich aber gesagt, dass mit dem Wasser, dass ich sie dann eher auf Fluss. Ja, das. Also. Das zweite. Aber jetzt noch ein bisschen Beispiele fühle ich aber hure. Der will. Wow. Was sagst du zu Eriks Leistung? Schon gut gerade, aber ich bin glaube nicht hure weit. Mal, ich bin schon ein bisschen hinten. Halt, ich fange mit einem Strike an und kacke dann so rein. Putz, Diggi! Ah! Alter, der hat weh. Ja, echt mache ich ihn fertig. Oh shit! Bleib am Boden, bleib am Boden. Bleib am Boden, Bro. Gefährlich. Ja, sehr gefährlich. Ah! Risky! Oh! Risky, risky. Nice! Fuck! Oh, big save. Alter! Oh fucking hell! Alter! So eine Scheisse. Tschüss zusammen. Акуми телом закапан. Моя банда старше баба. Твоя банда одни бабла. Моя лапа будто лампа. Твоя баба будто лампа.